za hijra pamene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anali tsopano kufupi ndi kumathero a moyo wake pa dziko lino lapansi. Ichi chinali chaka chomwe iye anakachita mapemphero a haji nsichi yachisanu ndiyo maliza ya Chisilamu. Ali pa mapemphero a haji amenewa ku Arafa uku dzuwa likusamtengo, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapereka uthenga wake omaliza. O inu anthu, mverani mawu anga mwatcheru, popeza sindikudziwa kuti kutha kwa chaka chino tidzakumananso ndi inu kachiwiri pa malo ano. O inu anthu, miyoyo ndi katundu ndi zoyera mpaka pamene inu mudzakumane ndi mbuye wanu Allah, ngati msonkhano wathu uwu wa pamalo awa oyera ndi tsiku ili loyera ndi mwezi uwu oyera. Kumbukirani kuti ndithu mudzakumana ndi mbuye wanu Allah amene adzafotokoze mwatsatanetsatane ntchito zanu zomwe munali kugwira pa dziko lapansi. Choncho chenjerani. Aliyense mwa inu amene akusunga chinthu cha mwini ayenera kubweza kwa mwini wake oyenerera. Katapira wa mtundu uliwonse ndi woletsedwa, mpamba wako ndi wako usunge. Usalakwire kapena kupondereza aliyense, ndipo sudzalakwiridwa kapena kukupondereza. Kukhetsa mwazi konse kumwe kunachitika mu nthawi ya umbuli ndi yopanda chikhulupiriro sikuyenera kwa wina aliyense mwa inu kuti abwezere. O inu anthu, Satana alibenso chiyembekezo choti anthu ndi kumpembedzabe adzayesera kukusocheretsani mu zinthu zazing'onozing'ono. Chomwecho muchenjere naye pofuna kusunga ndi kuteteza chipembedzo chanu. Nthawitu yatembenuka ndipo ili ngati tsiku loyamba limene Allah analenga kumwamba ndi pansi. Kuchuluka kwa miyezi ya pachaka ndi 12 ndipo inayi mwa iyo ndi yoyera, momwe kuchita nkhondo ndi kumenyana kulikoletsedwa. O iwe munthu, uli ndi ufulu kwa azikazi ako, nawonso ali ndi ufulu kwa iwe. Ndi ufulu wanu kuti azikazi anu asapezeke limodzi ndi wina aliyense amene inu simunamuvomereze. Koma ngati atero, Allah wakulolezani inu kusiyana nawo malo m'nyumbamo mosawachitira nkhanza. Koma ngati amvera ndi kutsatira zofunika pokwaniritsa ufulu wanu, nawo ali ndi ufulu wawo kwa inu woti muwadyetse ndi kuwaveka mwachifundo. Asamaleni azikazi anu ndi kukhala nawo mwachifundo, popeza iwo ndi mbali imodzi ya inu ndi wothandiza modzipereka. Mwatenga iwo ngati amana yochokera kwa Allah, kotero mumasangalala nawo pokhapokha ndi chilolezo cha iye Allah. Choncho ndimvereni ine, o inu anthu, ndipo muganize bwino. Ndikukusiyirani pambuyo panga zinthu ziwiri, Qur'ani ndi chitsanzo changa Sunna. Ngati muzazitsata ndi kumvera ziwirizi simudzasochera konse ayi. O inu anthu, mverani mawu anga. Dziwani kuti Msilamu aliyense ndi m'bale wa Msilamu wina aliyense, ndipo kuti Asilamu onse amapanga ubale umodzi. Chomwecho ndikololedwa kutenga chinthu chokhacho chomwe iye wakupatsa mokufuna kwake. Ndiye choncho musachitirane zoyipa ndi kuponderezana pakati panu. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenaka anayang'ana kumwamba ndi kunena mawu awa: mukhale mboni yanga o Allah, kuti ine ndafalitsa uthenga wanu kwa anthu anu. Apatuno mpamene mawu ena otsiriza a m'buku la Qur'an anavumbulitsidwa. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Pa tsiku la lero ndakwaniritsa kwa inu chipembedzo chanu ndi kumaliza mtendere wanga pa inu, ndipo ndakusankhirani inu Chisilamu kukhala chipembedzo. Patangopita miyezi yowerengeka yokha, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali ndi zaka 63, Allah anayitanitsa mzimu wake wa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwalira ku nyumba kwake ku Medina na asiya katundu wochepa zedi, ngakhale kuti dziko lonse linali pansi pa ulamuliro wake. Sanasiye ngakhale dinari imodzi mu dzina lake.
inde chuma cha mtengo wapatali chimene iye mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasiya ndiye uthenga wake omwe uli omveka ndipo ukadali wa moyo ngati kuti waperekedwa lero lomwe. Izitu zili choncho kuti munthu adziwe ndi kuzindikira komanso kuyikira umboni za kuzuzwitsa kwa moyo wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi uthenga wake kusalala ndi kukwaniritsidwa kwa kuyitanira kwake. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Palibe wina woyenera kumpembedza koma Allah ndipo Muhammad ndi mtumiki wa Allah.